Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong raikom saiki atum pen kenep pon longtang ongdung raki ahormu me kekai pon. Rakesh Rongpi achor Sangpi Chumki Teronpi ahem kacheleledet ajok ahem asor atum pen kematha kesung nang. 32 KSA unit atum aphan kunu pak chong keron pon. Arta 330 karlitang Phi Basapi Terangpi labangso pirthe pen arong kachevoi. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Assam angkangpi pen semi raki ahormu pen pajok pon phunji pu Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kabor-i pon along Karbi Anglong raikom saiki atum pen semi saiding ponsi ongdung raki semi nep pon longlo. Assam government kapinkhat pon ateng pensi Karbi Anglong raikom saiki atum pen kenep dun longtang raki ahormu semi Matijong niphai 30 arni District Drugs Disposal Committee Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi Diphu Manja kacheleng atovar Buddhist Temple adung along ta bhata along ongdung raki me kai ponlo. Raki ahormu me kekai pon along heroin 12.150 kg, ganja 189.35 kg, morphine 2.8 kg, tablet 2098 nos, lapen pangrumpet pen labangso raki ahormu hithi along ke tangka kuti 27 lakh 55 lapen 605,000 an long ponji pusi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen pherangke athengno ningje pon. অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশনা অনুসৰি আমি ইতিমধ্যে কাৰ্বি আংলং জিলাত 2023 চনত দুবাৰ ড্ৰাগ আমি ডিষ্ট্ৰাকশ্যনছ কৰিছোঁ, আপোনালোকে গম পায় ইতিমধ্যে। আজি আমি প্ৰায় 64টা কেছৰ সৰ্বমুঠ প্ৰায় 27 কোটি 55 লাখ 16,500 টকা মূল্যৰ আমি ড্ৰাগছ আজি ডিষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। ইয়াৰ ভিতৰতে আমাৰ 12 কিলো 550 গ্ৰাম আছে হেৰইন, 189.35 কেজি আছে গাঞ্জা, মৰফিন আছে 2 কেজি 800 গ্ৰাম আৰু টেবলেট আছে 2098টা। চ' সৰ্বমুঠ ভেলু আমাৰ গোটেইখিনি বস্তু CIDয়ে যিটো আমাৰ মূল্যায়ন কৰে, 27 কোটি 55 লাখ 16,500 টকা। আৰু এই গোটেই বছৰত এতিয়ালৈকে আমি এই আজিৰটো আমি হিচাপ ধৰিলে প্ৰায় 237টা কেছৰ সৰ্বমুঠ 169 কোটি 68 লাখ 54,442 ৰুপিজ এইটো ভেলুৰ আমি ড্ৰাগ আমি ডিষ্ট্ৰাকশ্যনছ আজি আমি কৰিম এই বছৰত। আৰু আমি আশা ৰাখিছোঁ যে আমি অনাগত সময়ত যিমান আমাৰ ডিটেকশ্যনছ হৈছে সেইবিলাক আমি আকৌ তেনেকে প্ৰত্যেক 3 মাহে 3 মাহে আমি কৰি যাম। আৰু আমি সকলোকে আমি আহ্বান জনাইছোঁ, আমাক এই গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটোত, আমাক এই গোটেই ড্ৰাগছ ডিটেকশ্যনৰ পৰা আদি কৰি আমাৰ এই ডিষ্ট্ৰাকশ্যনলৈকে প্ৰক্ৰিয়াটো যাতে সকলো ৰাইজে, মিডিয়াই, সকলোৱে আমাক যাতে সহায় সহযোগিতা আগবঢ়ায়। ধন্যবাদ। ছাৰ, কোন কোন থানাৰ কেছবিলাক? ইয়াতে বিভিন্ন থানাৰ কেছ আছে, সকলো থানাৰ খটখটি আছে, বৰপথাৰ আছে, ডিলাই আছে, মাঞ্জা আছে, বোকাজান। বোকাজান আছে আপোনাৰ, তাৰপিছতে বকলীয়া আছে, ডকমকা আছে। এই থানাবিলাকৰ মাজত এনে কেছ সৰ্বাধিক কোনটো থানাত তেনেকে কিবা এটা আছে? সৰ্বাধিক আমাৰ ডিলাই থানাত কেছ ৰুজু হৈছে। কিমানমান? এই হিচাপটো থানা ৱাইজ গোটেই ডিটেইল হিচাপটো এই মুহূৰ্তত নাই, কিন্তু থানা ৱাইজ আমাৰ ডিলাইত মেক্সিমাম আমাৰ কেছ ডিটেকশ্যন হৈছে। ছাৰ, দিনক দিনে নিচাসক্ত যি ড্ৰাগছ আসক্ত যুৱকবিলাক বৃদ্ধি পাই গৈ আছে, আপোনালোকে আজি যি ড্ৰাগছ দহন কাৰ্যসূচী সম্পন্ন কৰিছে, ইয়াৰ পিছত আপোনালোকে নৱপ্ৰজন্মক কি বুলি মেছেজ এটা দিব? আমি উঠি অহা প্ৰজন্মক, আমি ৰাইজক আমি আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ, এই যি ড্ৰাগছৰ ভয়াৱহতা, সেয়া উপলব্ধি কৰি ইতিমধ্যে আমি বিভিন্ন ধৰণৰ বেলেগ আমি প্ৰগ্ৰামো ইতিমধ্যে কৰিছোঁ। আমি বেলেগ বেলেগ এজেঞ্চিৰ লগত লগ লাগি, district administration, police administration, CRPF, আমাৰ জুডিচিয়াৰী, সকলোৰ লগত লগ লাগি আমি ইতিমধ্যে বহুত এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ। সকলোকে আমি আহ্বান জনাইছোঁ, এই গহ্বৰত যাতে কোনো নপৰে আৰু এই যিটো ভয়াৱহতা, এই ড্ৰাগছৰ ভয়াৱহতা বুজি পেলাই যাতে সকলোৱে এইটোৰ পৰা আঁতৰি আহি পেলাই ক'ৰবাত দেখিলেও যাতে আৰক্ষীক সহায় কৰি বা কোনো এজেঞ্চিক সহায় কৰি পেলাই এই ডিটেকশ্যনত সহায় কৰে আৰু এইটোৰ পৰা সম্পূৰ্ণ আঁতৰি থাকে, তাৰে আহ্বান জনাইছোঁ আমি। ড্ৰাগছ আসক্তিবিলাকৰ কিবা ৰিহেবিলিটেশ্যনৰ কিবা ছিষ্টেম আছে নেকি, ছাৰ? ৰিহেবিলিটেশ্যন আছে ছিষ্টেম। ইতিমধ্যে ৰিহেবিলিটেশ্যন চেণ্টাৰ কাৰ্বি আংলঙতো কৰিবৰ কাৰণে বিহিত ব্যৱস্থা লোৱা হৈছে। অতি সোনকালে আপোনালোকে গম পাব এটা ৰিহেবিলিটেশ্যন চেণ্টাৰ কাৰ্বি আংলঙতো স্থাপিত হ'ব। ছাৰ, আৰু এটা কথা, আমাৰ যিটো চুলাই মদ, লোকেল ৱাইন বুলি কয়, এইটো ডিফু ষ্টেচনৰ প্লাছ আৰু পাৱাৰ হাউচ মাৰ্কেটত এইটো অপেনলি বিক্ৰী হৈ আছে, তাৰ ওপৰত কিবা কাৰ্যসূচী হাতত ল'ব নেকি? সময়ে সময়ে আমি, যি আপুনি কৈছে অবৈধ সুৰা য'ত য'ত বিক্ৰী হয়, সেই বিক্ৰী আমি ডেষ্ট্ৰাকশ্যন, আমি এনেকুৱা কেছ ৰুজু কৰোঁ, আমি এক্সাইজকো হেণ্ড অভাৰ কৰি দিওঁ। আমি প্ৰত্যেক সময়তে লৈ আছোঁ ব্যৱস্থা। আৰু এইটো আমি আকৌ পুনৰবাৰ চাম। আমি এক্সাইজৰ আমাৰ ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্টো আমাৰ লগত আছে, আমি তেখেতকো আমি অনুৰোধ জনাম যাতে এই যি চুলাই মদৰ যদি ক'ৰবাত আছে ব্যৱস্থা, আমাৰ আৰক্ষী আৰু আমি excise, district office, deputy commissioner অফিচৰ সকলো যুটীয়াভাৱে আমি বিহিত ব্যৱস্থা ল'ম। এই ব্যৱস্থাটো ছাৰ কেতিয়ালৈ ল'ম বুলি ভাবিছে? এইটো অনতি পলমে ল'ম আমি। এইটো চলিয়ে আছে, ড্ৰাইভ চলি আছে ইতিমধ্যে। অলৰেডি এক্সাইজৰ ড্ৰাইভ চলি আছে, আপোনালোকে চাগে অৱগত নহয় হয়তো। ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিশ্যনাৰৰ নিৰ্দেশনাত এটা টিম বনি পেলাই গোটেই জিলাত আমি ইতিমধ্যে এইটো অলৰেডি ডেইলি ছিষ্টেমত চলি আছে। ধাবাবিলাকত চলিছে। Power house market, ফুটপাথৰ মাৰ্কেটত ছাৰ এইটো অপেন হৈ আছে আৰু প্লাছ ষ্টেচনৰ আপুনি সোমাই গ'লেই দেখা পাব, সন্ধিয়া বা দিনৰ ভাগত গ'লেও আমি দেখি পাব। নিশ্চয় এইটো আপোনাৰ এই আপুনি যিটো কৈছে, এইটো আমি ডেফিনেটলি এইটো বস্তু চাম আৰু আমি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিম। ধন্যবাদ। Borjan MAC constituency keparlopon Hidipi Muchom Teron arong, Kangbura Teron arong amekar Rajesh Rongpi lapen ke Sangpi Chumki Teronpi atum chepachorsi osomar bangpho an chepatheponsi rengdok rengmi pen chebuchepon bomlo. Bonsitame kedamtang Matijong niphai 7 arni Rakesh Rongpi achor Sangpi Chumki Teronpi abang Bokajan ate ahem an kejuidamji pusi achor lapen anipi along pen semi tangka chohangponlo. Lapen achor lapen anipi atum pen semi Sangpi Chumki Teronpi abang ate ahemsi kejuidamji bon pusi tangka semi pi pajirdunlo. Laso ahut Rakesh Rongpi semi achor aphan ke atipi ahem mate ate ahem ke damlemdet nanglelo pusi chupudunlo. Sangpi Chumki Teronpi labangso arni ahem pen barjui pen Rakesh Rongpi pen semi atipi aphan phone chokolsi choarjulo. Bonsitame achor Chumki Teronpi abang ke ate ahem lele pusi pachinilo. Rakesh abang semi achor Sangpi Teronpi aphan phone call si choarjulo. Lapen ke Sangpi Chumki Teronpi semi ate ahemsi dolo pusi pachobaidun bomlo. Bonsitame kedamtang Matijong niphai 9 arni pen phone chikilong chot pen pini arni anta Sangpi Chumki Teronpi aphan ke phone ta chingkilongle lapen birta anta ave. Rakesh Rongpi pen semi jirpo jirpi donrap ahem an semi chibirta thailo. Bonsitame alangli achor Sangpi Chumki Teronpi aphan ke chetheklongledet lapen birta semi chelongledetlo. Asomar atum abang ke apai aphan kechirisi jo padap site chotekthe junjekthe apai aphan kechirisi mekkri meklang pensi chechaprap pronglo. Lasi nahok le do semi hem chevang serak noi pusi asomar atum abang ke mekkri buphru pen apai aphan puthot kechiri chingtung thektiklo. Chingtung. Chingtung ke. Pai pai han vangoi pu. Vangoi pusi pu ma ma pilo puji ke ma vang. Vangoi pusi pu. Nangmen koson lo? Barilong. Barilong. Nangmen ke? Hi. Class la madam de? Da. Da. Pai pai han chingtung olo. Sangpi Chumki Teronpi nahok le dodam sitame puthot hem kechevangthu serakji aphansi achor pen mekkri buphru pen choningri pon. Osomar atum aphan semi chichinso memelo, chothekthe junjekthe jo padap semi mekkri meklang pensi chechakrap pronglo. Lasi nahok le dodam semi puthot hem kechevangthu serakji aphansi achor pen mekkri buphru pen choningri pon. Lapen ke Sangpi Chumki Teronpi aphan majok abang pu bang phile theklop puvoiphit semi hem kechepavangthuji aphansi prapjin pen kepachuniji aphansi achor Rakesh Rongpi pen choningri pon. Hidipi pen Sarpin Purisu, Karbi Longri Abirta. Neli nani lo theng chokchelo, neli hem pavai pusi choningri lo, neli osomar tama upro. 7 tarik pen damjui non puta khobor ave. Neli nani lo, neli na chitani. Vang sita nangli vang ke receipt po. Pameji. Oh. Neli, oh. Lasi vangvek nangpo. Oh, vangvek nangpo lake. Nangli men. Neli men Rakesh Rongpi. Umchom Ramjin Thama sar lo neli. Oh. Okay. Nangli chor amen abang ke? Chumki Teronpi. Chumki Teronpi pu. Chevangvedet pu laso alamthe klardak pen nangchinidun tha. Chinilo, dak pingidam. Ke Bustian ni mati. Boya namji puja lo nephan nangthan kangke, neli dak si tak ho. Hala hong katak lang, arujang si lima. Son kedam he. Amatsi poisa no upo ya. Han pamen et dat et la. Dei. Ta neli boya namji damji pu chinine mati. Ta hadak la phone charam lang. Imu hem. Phone charam lang. Amatsi ason langle rok. Han amen et an he. Phone ni charam ke, an, han amen et an. Phone charam. Suhut tuan ni he. Amatsi kenelo. Nangle rok an cholo ajat lo. Laso so aphan poisa thon nam lang lo. La piso so. Neli poisa kethon dak chinine mati. Son ke, kedam jan ke. Amatsi nangle rok lo, an cholo ajat lo. Amatsi poisa nanglun tha. Poisa lo. Nalo dampo. Boya namji. Boya he. Neliphan nangthan tekang ke. Mo nangle rok nangchipi thuji. Hala sok. Hajira pon muide. Poisa dilo ti. Mane neli ahong ma poisa lo. Ma pharo isi poisa lo dunde. Mo nangle rok nangchipi thuji. Ante neli ta boya namji ke ho. Penap dam mo ne nangpale rok la. Poisa he. Poisa lo dunlo pharo isi. Mo nangle rok nangchipipo. Po. Mo nangle rok le dam mo, anak lo dam mo. Pu. Nangpu kangke. Pu han lo. Lo hem. So siklo kan. Ye, tik tu la pu kilo. La. Ningduk, ningdukpik ma? Oh, thik ke lalo, ning matha dam ke. Ningduk ta duk-o lo. Te nang pen, nanghin pen pisi matha pa vangoi pulo ma mate kopilo? Nehin pen ke ning matha ke vangnon pulo. Hem chevangve ngoi. Oh, hem chevangve ngoi pulo. Lang. Nang men ke? Samir po. Samir. Samir. Nangli mekar la, labangso Rongpi hem achor la, labangso arloso komantu pensi kedam neli. Labangso aphuthak. Nangli ko-an chinidun? Nang la, so Rongpi hem aso aron alam ke lapulo. Neli ke neli melo. Alangli men ke Rakesh Rongpi pu. Laso achor. Amen abang ke Pinky Teronpi. Alangli tarik throksi arni pen. Dak hem pen malomso hidi damrai lang pu amat vangpipedet. Si osomar ke bangkethom, pinso osomar bangkethom arloso so inut. Kepamo tekang pule pudet ta hinunelo. Si ningduk alam lo. Aphuthak ta alangli ke dak Mumchom Teron arong. Chinthong asar. Lasi ke konsi birta pangbri ambomlo. Seta alangli hala dak arong asar aphanta la kapahumri dam atum humri damlo pusi pu. Ta alangli abang laso alam voi abang nanglitum vi aling vi noi pu abangsi purong pu. Lasi labangso aphuthak abang neli kipu dai pu ke laso helo. Nangli arong ke Riso Terang arong pusi laso Riso Rongphar arong pusi nangthan. Nangsi Rongphar asangho rong asar akehai sitame. Hadak ke nangli mekar ason chipnangdetlo apot, nangli abang labangso Adeben Terang aphan prapjin pen Karbi atum ta aron atang do, bisar kendar aron do apot, alangphan, alangtum aphan banghini aphan prapjin pen pangrumra neliphan birta nangpi asonte mesenji pusi neli alangphan choningrilo. Lasi athe alangtum kepathirthip ni atum abangsi hem pen un ubu abang ke ningduk meme alam lo. Lasi alangli prapjin pen rong Hala rong asar akehai abang. Pini penap penap ding angbong. Non lake phone kai apot. Phone pen birta nangpipo pusi ningthelo. Te labangso arloso ladak Rongpi hem chevangthu pen, nanglitum ra, nangli rong asar pen mesen pen dengponthuji ma, ma pini kangsai piponji ma? Labangso arloso jongsi chevangthu pulote. Lasi labangso alamthe aphuthak abangke bolo kangsai along bangsi ajat ta kangsai pon nangkok bo kedi. Sitame athe aron do atang do, nanging nangne pu ta Karbi aron ateng. Pulote, mo hala dak kangsai achatai along bangsi sai pon nangkokpo. Deng ke dengponthupo. Traditional kekan Rinong Chingdi chong kedam ahut semi ku nok lapen ke chong kenangsot do. Lasi jun atum pen semi Karbi Riso Nimso Rong Aje pen chenglok kaprek prek rong aje along kekandun ahut pen semi lahai ason angbong kechiriji aphan kesung do. Lapen ke chek thengpi lapen kagos kangtang pen keselam pen ajoksi rong aje tangdetlo putangte lahai ason angbong semi hengnolap mate ingbolap titi. Lasi mo don aphi puthot kekandunji aphan kechiriji aphan isi kesung do thukok titi. Lasi jun atum aphan semi kekanji ason angbong ku chong lapen ke nok binong Karbi Anglong Autonomous Council Art and Cultural lapen ke Cultural Affairs asaikam atum pen patirpi ponsi ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pen pachedondun pensi Mathejong niphai 30 arni Diphu Rangsina Sarpo Cultural Hall along June 32 atum aphan kerap pajirpon. PCRO Dilip Kathar pen kachephengphu pon amei along ali haman pen EM Sojo Rongphar, KTMCRC a Principal Bonson Kathar, Deputy Director Rani Terangpi, Joint Secretary Art and Culture Department Poma Timungpi lapen havar amei atum pen semi meiphu konchunbang atum pen songdunsi Karbi traditional tools kerong ajai mek mesen pen pachunpon. Art and Culture Department pen Karbi traditional tools mate rit kerong aku chong lapen nok keron asai dengponlo. Lasi labangso keron labang ke pining Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin ketalon pen kepacheton ponsi labangso keron pon. Ningkan hini aphrang isi Karbi Cultural Society mate Karbi Tang Asong pen isi kapingkhat dolo department aphan je nangtum ahin pen jongsi labangso ahok ahak aku, ahok ahak achong anok jongsi ron pen mo Sertalin ahut ke hala pen jongsi kekan chepate-i, ba halaso arit nong chingdi ahut ke-en tame jongsi halaso en pulo tangte kelang along dumjoji pu alamthe si nangpalelo, si laso ateng pensi isi aphan do-e te bonta chuning asabo ronlo, ako pining ako selam thusi ron thulo, si non ateng pulote 32 la havar amei atum aphan abangke pachetang phru an ron longpo pini. Ron an abang dolo. Lalo lasi ilitum akenangsot abang lahelo pen jutang, ilitum ajutang jubat along labangso mo pen pu TCRO agahai thanlo Kathar song thanlo je chek pen soi vak vak ha kopine, koya open si ke se selam pu amatsi. Tanglo chepate ta avelo pu amat varkang phopo koichu titi. Lasi ningkan 50 Sertalin nangtalondet aphi ilitum jutang jubat labangso nangkangthur. Pulo tangte ilitum Sertalin ahut abangke ahok ahak dovek nangji pu alamthe lo, lasi laso ateng chiklo pensi la pini ron. Lalo lasi mo ta thanlo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke hini department do, isi ke Cultural Affairs lo, isi abangke Art and Culture Department. La hini department tame Karbi akhei aphan jutang jubat pen lun temo lammet lamchong kadoi kangthur ponji aphansi la hini department ta kelanglo. Lasi laso department hini ta ako puthot itum ke Karbi Cultural Society mane Karbi Jutang Asong alangtum pensi bidi sore ke-en kopisi dengpon nangji, kopisi klempon nangji ma pu alangtum pensi ako dam rapkre ason pensi dak ason atum klemponlo, lasi. Kedamtang ta pindeng sumpot ta kipitang dolo. Ako dordelang, sitame ako nang pithubomlang, ako mo laso along ta hala pen pulo ma 32 hala cases pen recognize tang a zonal havar, zonal committee mate havar amei atum an kelong-etpo. Ako dordelang puta. Dordelang puta ako moning pithupo he. Athe akimi non Morigaon ta do, Nagaon tame nangdo sulilo, lason Hojai ta dolo. Hojai ta ako nangdo thukoklo, jo lason pusi ron pon thubompo lalo, lasi labang ke pachit. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlopon atur kekang Dhoniram Terang arong amekar Kangbura Timung asarpi Karlitang iphi Basapi Terangpi arta ningkan 130 an plengdet aphisi labangso pirthe pen arong chevoisi sangtet chenamjuilo. Lasonsi non apor ahut ke monit atum seme arji keding nei mate labangso pirthe along kedodun nei arta ke-on nei seme 60, 70 an si dodun longchot tikti. Bonseme Karlitang iphi Basapi Terangpi abang ke labangso pirthe along seme arta ningkan 130 an chokdetsi labangso pirthe pen che-olo. Iphi Karlitang Basapi Terangpi amahang nangkethek labang ke kedamtang 1893 aningkansi mahang nangtheklo. Lapen ke alangli asu le-et aphanta chethek kanglong-etsi sangtet chenamlo. Karlitang iphi Basapi Terangpi ke inut Rongkhang a-reserve arlo kedodun longcheng abangphilo. Karlitang iphi Basapi Terangpi arta ningkan 130 an plengdet seme majok abangphu bangphi atum pen seme lamki langphom avepin pensi labangso pirthe nanghachi lapensi labangso pirthe pen seta puthot arong chedam. Karlitang iphi Basapi Terangpi pen ke labangso pirthe along kedobom ahut pen seme Ritlong han chojor chot pensi asomar atum aphan chupathe chupading penlo lapen ke majok abangphu bangphi pensi lamki lamphong avepin pensi labangso arong kachevoi apot rong asor atum pen seme ningduk lapen ke isi pen ke ning kangsam seme chepaklang ponlo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Atui kang Norteng Terang arong. Dak Rongkhang riap nangkhuli cheng pen laso arong kasarpi nei kedo abangke neli ni sarpilo, amen ta Basapi Terangpi, alangli amahang kethek 1893 December achiklo si alangli amahang theklo. Lapen non alangli arong chevoi abangke 2023 December 28 arnisi arni kangsam baji 4 achitim si alangli amek chilo lapen alangli keso pen kali, alangli asangtet kejut pamelo, lasi neli dak arong adeuri lo, lasi neli kachinidun abangke alangli ningkan 130 alangli arta pleng pensi alangli asangtet ke kejut pamelo, lasi neli dak neli Norteng arong gaonbura lo neli lo, lasi dak neli ni sarpi kesar mane asangtet kejut lo, arta ke-ong pensi kithi, alangli bemar pine le pen lagi thi kali, alangli ningkan 130 kepleng, lasi alangli kajormo abangke 1893 aningkan si alangli jormo lo, non kithi abangke 2023 December a neli kethekdun long an abangke alangli bihek pen dak Norteng Terang arong mane dak Rongkhang riap kakhuli cheng pen kedo asarpi buri lo. Alangli pu choklem chodam bom pensi kaprek akam pine son abangke ave sitame lapu sai chotiki ajat pensi chobom pensi non an ke sarpi long pensi asangtet kejut si alangli chevoi lo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.